ko talɛ noo e, ko dzaraw malɛ wɛlan ye ta itɔn e, dodoe die ko talɛ edo to zan zan lɛ bi ko talɛ noo e, ko dzaraw malɛ wɛlan e, ye to ko dɔnuwɛ kɛntɛ diaspora fm di minu ma do to. condamnation de Jean-Baptiste Rungay dans l'affaire corruption et abus de fonction au port. Talon prouve encore une fois qu'il n'a pas d'amis dans sa lutte contre la corruption. Cinq ans dans deux fermes pour Rungay. Cinq ans dans un ferme pour Frédéric Benazin. Cinq ans ferme pour Rodrigue Kakayi Grelé. N'y ma tout le Soleil levant et béton et e oe on la favo tan we we tan fese nan tan kon do we jelo time toromi teime doji e do kweno marago o jaba ti sohunge e podo maraho federico benja rodrigo kaka iglelepon e do kweno ye dele ပောခွေိုပပွာသမက်အကာပလုခေေ်လမာသောစ်ကာပောစ်အောအနာစ်တိုည်မောတိုပွာရန်မာုိုဖရ်ေကပာစ်အနာစ်ကနအခွေတိုပေကာစ်သေကနုးခွဲ်နှ်မာဟုရောကကကးက်လက်အရယ်သောာခွေတိုပော်ပာသေားအက်အကန်ပစ်ကာတပေ်သွာမ်ပေော်စောလ်လပာအပေောအက်ာပေသောပကြလသမက်သု့ပ်တွက်မ်။ Le matinal Ikbetonca Ikbenabou Domogien émet la mauvaise condamnation de Rungu Benazin et Kaka Iglelet dans l'affaire corruption au port autonome de Cotonou. La preuve que la justice béninoise est indépendante. Niouedemont, le matinal Ikbetonero non hé, éminatoso. Béji l'ultime bon matin libre Ikbetonca Ikbenabou l'affaire corruption au port autonome de Cotonou. Le sort est mis en cause. Niouedemont correspond, matin libre Ikbeton fɔmatin egbetɔn la ka dozo gbẹjẹ bọdɔ mɔdiɛt adula krieti danle dosi kariusiɔn opa dẹ ko tooni ni wà dɔ mɔ han fraternité egbetɔn iwala botimɛ dandan torómi tɔy mi ɛn fɔmatin egbetɔn la ka dozo gbẹjẹ bɔdɔ mɔdiɛn emilamɔgbɔyi nɛɛ vɛdit delafɛn kariusiɔn opa kaka yi gɛlɛyẹrun kɛ ebɛ anseɛn.

sàrẹnulẹ yìí èyí tó ganben dùn tó yàtọ n'a sì pọn dùn tó o wa taara wọ e máa kana inú lóhùn ayọwò hàn.

adane par le chef d'état ven polémique niwa do le matinal ebeton wero mina keru de wo buka na gba jembo to viemi mi kana ro mo jemera pa ina ko itanta toromito la nation ebeton karotin timedoje wi no blo hunde hugudo masde yedede hon yedrafo itome bo para kudon de hon e sonote ton ropo bo sotun tero la nation ebeton roje mina keru de wo buka na gba jembo to viemi mi kana ro mo jemera pa ina ko itanta

ko kɔ fura tɛnitɛ gbɛtɔ akaramɔ nínú ɛlɛ bí wu de mɛ dabaru ehɔmɛtɔn etɔn ye do tɛntɛnmɛ dɔ jɛ dena náblɔgbɛnbɔ tófi ɛlò paraku dɔn lɛ yɛ nàbiyɔ tó wɔrɔgbɛta yìí tɛ bɛ yẹ nù dɛ hɔ ekole ma hó a mɛ mú yé mi yi dɔn kpɛfu kpóró parakóla yɛ gègé yìí tɔn ti hɔ yìí biyɔ tó wɔrɔgbɛta yìí t� Telegrama, não barabara. e wá ye o jijɛ tɔ luloko sase kàán mɛ tɔn o ye malkhoma ɛ lẹsinbɛ tɔn loko satɔntiɛ mɛ ye fiye n'ɛtsɔtɔye egbelepɛdo nee kpoda giyanpakoo bɔ le telegram egbetɔn dɔ mmnu kunujɛ wo mina kɛnudenwo le sasɛnfo egbetɔn kadɔji ye n'okùnle jalabɔkoe agbɔmɛ kalabitɔntiɛ ye tɛẹ m'adɔ mina sɔ gando eyin ti tɔmɛ tɔntɛntɛmɛ ye do n'okùnle jalabɔkoe agbɔmɛ kalabitɔ

nufɔru ayi sɔrun. bɛɛdɔkɔɛ ekɔ. E mark fabrelu to ibe. iwɔinɔmɔ di bɛ vijelida sɔhɔn fɔ. iran cɛ ndo kuro ko mi tɔn lɛbolo n'iyi sɔ. kó talɛ. nu yé kó jira wi malɛ walan ye. taa itan dodo yɛ di yɛ. kó talɛ. edo to zan-zan lɛbi o oh, ta lɛ wo eko dira we ma lɛ wɛlan ye o ko dɔn no oɛ kɛten diaspora fm di minu madodo.